Mihem jouse hin leiset chunga hi lolhin ding ding le responsible man, responsible person hi ding hi kitup soh kei in ahi. Hiche mu theina dinga chun i kiha bol lou, genthei insunga kon jong i chom hilou, ahilouva ahile mihao insunga kona jong i chom hilou, i bonchauva i tup u chu ipi ham itile mi lolhing hi ding hi ahi. Ahinla vangse umtah le thase umtah khat chu hitobanga bol ho jouse, akiham bol ho jouse jong chu alolhing deh pon ahi. Chuche chu ipi jeh ham itile akhatna chun wrong aim. I doi pa hi i doi khel jeh, ahilouleh i kigotna pa hi i kigot khel jeh jong ahi nom jin. Chuteng le ani channa ipi ham itile i melma koi ham i melma, hiche ka bidoi sunga, ahilouleh hiche ka lungtup ka jot sunga hi koi ham ka melma eisumo thei ti pa hi i kihet pouvin. Chuteng le athum channa hin eima le eima self discipline, discipline lhahsam, self discipline lhahsam jeh ahi. Chuteng le aban kit na chun i thilbol, i toh, i lekha sim ho pa hi ngailutna le ahilouva ahile kihambolna pa hi alhahsam jeh in mihem tampi in lolhinna le pachatna imu jou pouvin ahi. Lolhinna dingin chepi thei lampi tampi aumin, juipi, jui thei tampi aume. Ahinla tuni nikho a isei ding u ahile, nana bol jong nana bol kha lam bai, nabol jong nabol lou lai lam bai. Li seh seh asei ding u ahin. Hiche li ho hi hoitah a najui a ahilouleh nakichin a ahile vang chu, I guarantee, mi lolhing chu tengle nalungtup namolso teitei ding ahi. Tunia kei jong alolhing kahi deh pon, ahivanga i share chu tengle i kiseipeh tenga ahile mihem in akam kithipi chu tengle mihem in akam kihinpi. Hia kei jong kahin sei a kona kei le kei jong kakitilkhou a chu tengle muntina um kaloi kapaite jong cheng khat cheng ni beh a katilkhou thei a ahile tia kisei ahi. Hijeh hin abancha nache u hitin, apatna pen a nalungtup, find aim in life. Nahinkho a nabol ding, natoh ding ahilouleh ipi ham nathanopna chu kiholdoh in. Hiche ithanopna ibol ding itoh ding kihetna pa hin mihem khat mi pilhing tah le mi lolhing asoh thei in ahi. Thomas Carlyle chu ipi asei em itile, a person without aim in life is like a ship or boat without a rudder ati. Hijeh chun aim in life, lungtup neilou mihem hinkho chu twi chunga kitol le kong tobang ahin, kong atolna ahehna umlou tobang ahin. Hijeh chun hui in sah lama pat a ahin nuh a ahile sah la, lhang lama nungsuh, chuteng le lhang lama pat a ahin nuh tou a ahile sah lama kitol tou hita. Chubang ma ngeiya chu eiho jong aim in life kicheh tah a neilou ahile, actor ho, actor them ho imu teng actor kihi nom. Ahilouva ahile football pet them ho imu teng football pet them kihi nom. Oja lekha them ho imu teng lekha them, oja ha kihi nom. Ahilou sepai ho imu teng sepai kihi nom. Hitia chu imu lang jouse chu ithanom a ilunglut ji ahi. Neo lai jouvin hiti chun aim in life, ihinkho a ihi ding, ihi nom thil tampi nasei jiuvin. Ahivanga ihung let cheh cheh, 12 ihung pass in ahilouleh BA ihung pass, MA ihung pass le aim in life hi abei cheh, abei cheh ahi. Hiche gel a nuijat um ta ahi, ahivanga hiche hi ilah uva um ahi. Hijeh chun hiche aim in life hi apatna pen a nakiholdoh masat pen, ipi ham kabol ding, ipi ham katoh ding, ipi ham kahinkho a kachepi ding ti pa hi apatna pen a ikiholdoh pen ta, ikiholdoh ding u ahi. Ahivangin aim in life dihtah ahilouleh kicheh tah set theina dinga chu eima le eima kivet ngai. Chingthei tah step lah ngai. Akhatna pen a chu na aim in life navet ding. Na aim in life navet jou tengle na interest, na thanopna pa jong navet ding ngai. Chuteng na thanopna pa navet jou teng na intelligence, na hetna pa, na lungthim lam jong nakivet ngai. Chuteng le skills, nabol theina, nahitheina jong nakivet angai. Hijeh chun footballer ahilouleh engineering ahilouleh dancer ahilouleh scientist ahilouleh civil service ahilouleh teacher ahilouleh full time mission worker, hicheho jouse nahi theina dinga hoitah a natou a lunggel hoitah a nei ngai. Ahilouva ahile sapten ipi asei em itile, making a wrong decision is like a partial relationship. Hitia nangma mi khat toh nakingai, ahivanga nahung potdoh nom ta, nachim ta, ahivanga khat nu lungthim, khat pa lungthim nasuhkhah ding phat na, nang nahung potdoh nom talou, nang akah lah a koma ana um den, van le lei kah lah a kikhai den tobang nahi ding ahi. Hoitah a aim in life kiholdoh masat ngai in ahi. Ani channa chu ipi ham itile, na melma kihet, know your enemies. Imalam jouse hin melma aum soh kei in ahi. Hiche melma chun tahsa lam tah a jong eisukha thei, ahilou lungthim lam tah a jong eisukha thei, ahilou le lhagao lam a eisukha thei. Hijeh chun ihinkhoa lungtup khat holdoh a chu kichai ding ahipoi. Hijeh chun tuni a melma chu ipi ham, eiho alhangpi a imelma u hi ipi ham tile, i smartphone u ahin, chuteng le ithasetnau ahin, ahilou le ijachat setnau ahin, ahilou le itepchon jing le thai le kibol tan ti, ti ahin, chuteng le excuses, thil khat ibol khel a ahi a jong, kingaidam, eima le eima kingaidam, ikingaidam dam chu aphanai, ahivanga ikingaidam dam teng ahile, aban kihambolna pa um thei lou ahi. Chuteng le relationship, hiche jong hi eiho a dinga melma khat ahi. Hijeh chun tuni ho namelma chu kihet in, namelma chu nahet jou teng ahile, hiche ho chu namelma chu jou go in, hiche ho chu le akhup go in. Athum channa a chu ipi ham iti ahile, time management, phat mandan kiti pa hi apoimo mama jing in. Leiset chunga mihem jousen phat akibang cheh inei soh kei uvin, 24 hours, nikhat na hin pung 24 hi inei soh kei uvin. Phat hi kimkhat na dinga chun minute 1 pat mai a pat mai, kimkhat na dinga vang ponse tabang kit jeng. Amanna ding um kit lou, minute 1, minute 2 vang chu. Ahinla, mi lolhing ahilou le mi pachang nahi nom ahi ahile, phat man dan athem ngai in ahi. Phat kanei poi nati a, naloi in napa in phat nei a kibol man chu la, ahile, nangman phat kanei poi nati ahile, phat kisem in. Phat um ahin, ahin vanga nangman phat nakisem lou thu bou ve. Hijeh chun phat kisem in. Miching pa chun ipi asei em tile, thil jousen phat anei in. Hijeh chun kilungset phat in, kihot phat jong um in. Hijeh chun naloi le napai kom ga kichem in, kholai leng in, ahilou le phone mang in, ahilou le society a lha in, hiche ho jouse chu bol in, ase ahipoi, ahivangin aphat chan chat lou in. Ti chule mi lolhing chuteng le mi thupi nahi ding ahi. Nahung kondoh na kihet in, ti hi ali chana pa ahi. Know your roots. Hijeh chun tuni nikho a hi mi tamjo hi, loi le pai sopi tampi hi insung genthei tah a kona hung seilen, ahilou le hung kondoh ahiuvin. Hijeh chun ihung kondoh na kihet in, ihung kondoh na ina sumil ji teng uva ahile, loi le pai ho umdan dan, mihao ho umdan dan, ihung um got ji teng uva ahile, insung mi ina sumil jiu. Chuteng le sum le pai man ji dan jong ithem lou. Chuteng le iloi le pai chena nomna jouse a iche jiuva, eiho genthei tah a insung miten eisot pau, lekha sim ding, ahilou natong ding, tia eingaito pau chu ina sumil jiu. Hijeh chun nahung kondoh na kihet in, na insung miten nakineppi in, chuteng le nahoubung miten nakineppi in, chuteng le naloi napai nakineppi in, chuteng le khosung vengsung kineppi jong nahi. Hijeh chun hiche pa hi nahung kondoh na hi nahet jing jing a ahile, nalekha sim jong nathanom thei ding, chuteng le nabol natoh jouse kihambolna pa hi um thei ding, chuteng le lolhinna lampa chu, pachanna lampa chu namano ding, nagan ding ahi. Lolhinna dinga chepi ding li ho chu ihin sei tauvin. Akhatna pen a chu find aim in life. Chuteng le ani channa a chu ipi ham itile, namelma chu kihet in, know your opponent. Athum channa a chu phat mandan, time management. Chuteng le ali channa a chu know your roots, nahung kondoh na kihet in, chu chu ihin sei tauvin. Ahinla hichu ipi hin sei jongle, eiho Christian te a dinga ipansat nau le ikibulphu nau achaina chu Bible hi teitei ding. Matthew bung 6 chang 33 a chu ipi sei em? Amasatah in ama gam le chonphatna hol masa un. Chuteng le hicheng jong chu nakipeh be ding u ahi ti. Hijeh chun ipi hile akhatna pen a chu Pathen igin diu, chuteng le Pathen ikoi diu. Chuteng le ani channa a chu ipi ham itile, Psalm 37 chang 4 na, chang 5 na chu, Pakai, nalampi Pakai henga lhunglut in, ama jenga kingai, aman nabolpeh nante. Nina dinga jong Pathen a kingai ngai in ahi. Chuteng le Psalm number 127 chang 1 na chu ipi sei em? Insa a Pakai apan lou le, insa hon panna bei a sa u ahin. Khopi ngah a Pakai apan lou le, kho ngah pa mohseh a jan a kho pa ahi. Hijeh chun na aim in life naset jou tan, ahilou le nabol ding mi jouse nabol jou tan. Ahivanga Pakai panlouna ahi kha le, nalolhin ding ahivanga kipana le chamna nahinkho a namu lou ding. Hijeh chun na aim in life a jong Pakai pansan, jouse a Pakai pansan, Pathen jaosan. Ti chule nalolhin ding, chuteng le mi kipah, chuteng le mi lunglhai, ahilou nabol natoh jouse kipana nadip ding ahi. Achaina gei nahin ngai jeh in nachunga kipa thu kahin sei. Pathen in phatthei naboh peh tahen.